Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer wacu d-tewwi tɣamsa ass-akini, neɣ la revue de presse n wass-akini n ssebt 13 meɣres 2021. Ayen i d-tewwi tɣamsa ass-akini, neɣ i d-yerran lwelha tɣamsa ass-akini, d awal i d-yewwi Crif Mellal ɣef terbaɛt n la JSK, ɣef iɣeblan-is, akk diɣenni d acu tamuɣli-ines ar zdat, ladɣa deg wawal i d-yewwi di ṛṛadyu tis snat, la chaîne 2, la chaîne n teqbaylit, akken teẓram, iḍelli i magazine foot i d-yettilin mkul ass n lǧemɛa ɣef 10 arma d 11, d anda Crif Mellal yettwasteqsa ɣef aṭas n temsal, yewwi-d awal, iǧaweb-d, yerra-d d acu i yettwali, d acu ayakini umbeɛd, kul yiwen amek i t-yefhem, kul yiwen amek i s-yefka udem, d ayen yessawḍen la JSK ass-akini tessufeɣ-d un démenti officiel di la page Facebook-ines, anda i d-terra ɣef wayen i d-wwin ladɣa di les réseaux sociaux, surtout diɣenni iɣmisen i d-yeffɣen ass-akini. Ma tebɣam ad nwalit lwaḥid d acu i d-yenna Crif Mellal, ɛla ḥsab akken t-id-wwin la transcription de l'entretien i xedmen di la chaîne 2, donc uran-d d acu i d-yenna di yiɣmisen, ladɣa Compétition akked Buteur, d nutni i d iɣmisen i d-yetteffɣen s waṭas, i yettabaɛen s waṭas dakini di Tizi Wezzu, di tmurt n Leqbayel, xas akkenni aṭas i yekkaten deg-sen, meɛna ad truḥeḍ ɣef 10, ad tafeḍ sulin, nzan merra. Donc d ayen ad nesteɣreb tiswiɛin, mais ttawin-d nutni xeddmen lxedma-nsen akken ttwalin, kul yiwen amek i yettwali timsal-akini. Donc ad nwalit d acu i d-wwin ass-akini. Compétition d lmezwir, netta mazal ur yettwadistribué ara, ur d-yettaweḍ ara ass n ssebt weɣmis-akini, ur d-yettaweḍ ara ɣer dakini, ɣer Tizi Wezzu. Meɛna wwin-d ɣef l'entretien-akini, akka d-tettwalim, d la page kan, la une i d-yeffɣen di internet i d-newwi akkagi, anda i d-nnan Mellal ixdem-d des déclarations choc, les fins de contrat, on a déjà la relève, akka d-twalim, umbeɛd sin akkenni, yenna-d, à propos de son accrochage avec Hamroun, il me doit des excuses, personne n'est indispensable. J'ai la meilleure équipe et je crois au titre. Ni Ayet Mouloud, ni une autre personne, ni Ayet Mouloud, ni un autre. Personne ne pourra me faire bouger de mon poste, hein, ur ssineɣ ara ad d-ɣreɣ taggara-yakini. Donc yewwi-d akkagi Crif Mellal, ɛla ḥsab Compétition, akka t-id-udren deg Compétition. Nekkni ar tura mazal ur s-nesli ara d acu ad d-yenna exactement. Ɣef wayakini nniɣ-awen, umbeɛd ad d-neslet i le démenti, neɣ ad wen-id-nawi le démenti i d-texdem la JSK. Le Buteur i tama-s yeffeɣ-d, yewweḍ-d ɣer dakini, ɣer Tizi Wezzu, la une-ines d takini. Mellal défend ses choix. Les joueurs de quartier ou de l'ANSEJ sont en phase de poule de la CAF, n'en déplaise à ceux qui les ont critiqués. La vague sera prolongée dès notre retour de Zambie. J'attends de Hamroun des excuses. Je n'ai jamais divisé les supporters. Akka tettwalim, takini d la une i d-yewwi le Buteur, hein, le Buteur dakini. Ad iniɣ kan uqbel ad nkemmel, umbeɛd ad d-twalim di le communiqué i d-yefka la direction la JSK, nnan-d belli Crif Mellal di l'entretien-ines di la chaîne 2, i leɛmer i d-yudder isem n Ḥemrun. Umbeɛd ad nwalit le communiqué-akini, ad t-id-teslem. Donc, umbeɛd deg wacu i d-iǧaweb akkit les questions-is i s-seqsan yiɣmisen, ineɣmasen n la chaîne 2, u ɛla ḥsab n Le Buteur, steqsan-t ɣef tedrimt n yimyuraren, d acu i d-iǧaweb ɛla ḥsab compétition, yeslan l'entretien-akini, yenna-d: "Je tiens à préciser", ilaq ad d-xebbreɣ belli imyuraren ad ṭṭfen idrimen-nsen arma d asantim aneggaru. Donc, je tiens à préciser que nos joueurs seront régularisés jusqu'au dernier centime. Yenna-d, yeɛni, nettraǧu ad d-kecmen kra n yidrimen d imeqqranen gar-aneɣ kra n ssmanat, donc nous attendons une entrée d'argent importante d'ici quelques semaines. Yenna-d ṭṭlaba i tesɛa la JSK, donc ad tenqes s waṭas, akka i d-tettwalim dakini. Donc, nsélectionner-d le texte akini ɣef temsalt n yidrimen. Ma imi t-steqsan ɣef temsalt yeɛnan un incident i d-yeḍran, un incident i d-yeḍran gar-as akked d yiwen umyurar, yenna-d, waliwet-d d acu i d-iǧaweb: "Je ne souhaite pas citer des noms, mais cela s'est passé à l'entraînement. Un joueur a demandé combien toucheront les dirigeants comme prime en cas de consécration en Coupe de la CAF." Yenna-d belli j'ai vite remis le joueur à sa place en lui rappelant que seul le président est habilité à prendre ses décisions et qu'à la JSK, aucun joueur n'est indispensable. J'ai peut-être haussé le ton parce que je n'ai pas apprécié la façon. J'attends du joueur des excuses devant ses partenaires. Voilà d acu i d-yewwi, umbeɛd ad nwali, nniɣ-awen, le démenti i d-texdem la JSK ɣef wayakini. Malheureusement, ur nesri ara, nezgel iḍelli l'entretien-akini, anda Crif Mellal yewwi-d ɣef aṭas n tlufa. Gar tlufa diɣen i d-yewwi akka ɣef imyuraren, wid ara yeqqimen, wid ara iruḥen, amek akkit, ɛla ḥsab Le Buteur, akka d-yenna, effectivement, il y aura du mouvement au prochain mercato. Nous envisageons de libérer certains joueurs sous forme de prêt. Ceux qui n'ont pas eu l'occasion de jouer pour diverses raisons seront prêtés à des clubs où ils auront toute latitude de démontrer leur qualité, mais surtout de progresser. Akka d-tettwalim ihi, dakini iwekked-d belli kra n yimyuraren ad ten-reḍlen i trebbuyaɛ nniḍen, voilà. D waki i d-yewwi, u diɣen la wid ara libérin, donc sous forme de prêt, ad ten-reḍlen ɣer kra n trebbuyaɛ nniḍen. Voilà d acu i d-yewwi. Umbeɛd, nniɣ-awen, yella-d un démenti, un démenti n la JSK ɣef wayen i d-yeḍran, xaṭer yeqwa lhedra di Facebook, anda llan wid yetqellqen, nnan-ak amek akka, il va libérer les joueurs, lweqt ideg tarbaɛt tetteddu akken iwata. Netta iǧaweb-d, u diɣenni iwekked-d surtout belli ur d-yelli ara yisem n Ḥemrun, ur t-id-yudir ara akk i temsalt-akini. Donc, ad nwali le démenti, ahat amek i d-tessufeɣ le démenti ass-akini la JSK. Donc, yenna-d le texte-akini belli diɣenni la désinformation tuɣal-d i lweqt ideg wid i tt-ixeddmen u mazal, amek qqaren akken s teqbaylit, mazal ur ččan ara, ur fukken ara ayen d-yeffɣen mbeɛd les belles performances de l'équipe. Donc, uɣalen-d ad déstabilisин le club. Yenna-d di l'interview du président sur la chaîne 2, ses propos ont été déformés. En effet, contrairement à ce qui a été rapporté sur certaines pages au dessin connu de tous et à un quotidien sportif, Le président n'a jamais déclaré de libérer ou de recruter qui que ce soit. Le président a tout simplement insisté et mis l'accent sur le fait que les recrutements et la gestion de l'effectif relèvent de l'entraîneur en chef qui sera aidé par la commission de recrutement, tout en précisant que le dernier mot revient toujours à Lavagne. Donc, akka tettwalim, dakini, yenna-d belli ur d-yenni ara akk ayen akka i d-heddren di les réseaux sociaux, ur d-yelli ara waya. Ikemmel le communiqué, yenna, il va sans dire que la JSK fera tout pour garder ses meilleurs éléments. Donc, la JSK ad teṭṭef deg imyurar-ines ifazen, i d-yufraren, u yenna-d, ma d la déclaration-nni deg yiwen uǧurnan, bla ccek d Le Buteur, à propos d'un incident, ɣef yiwen l'incident i d-yeḍran gar-as avec un joueur, le président n'a aucun moment cité le nom de Hamroun ni d'un autre joueur. Cet incident est clos et tout est rentré dans l'ordre. Akka d-tettwalim, d wagi d le communiqué i d-tefka la JSK ass-agi, neḍmeɛ timsal ad frunt di temsalt-agi-nni. Yuɣal-d diɣenni Crif Mellal, ɛla ḥsab toujours Le Buteur, yuɣal-d ɣef le centre de formation, anda i d-yenna, sya ar 15 meɣres, meɛna-s akka sya ar sel azekka, le cahier des charges ad t-id-heggin, umbeɛd, bien sûr, ad lansin les travaux ɛla ḥsab isallen i d-yeffɣen sya u sya, ad yili yella un autre partenaire ara ibedden ɣer temsalt-agi-nni, mazal ad d-nuɣal ɣur-s, ula d nekkni ɣur-s. Ma ɣef temsalt n unejmuɛ-nni, les actionnaires, Crif Mellal yewwi-d awal ula ɣef wayakini, akka d-tettwalim, d akka d-nesken kan les sous-titres, prochaine assemblée générale ordinaire convoquée par le CSA. Yenna-d belli Ayt Melhoud est une personne téléguidée, il n'a pas le droit de convoquer une assemblée générale ordinaire. Yerna diɣenni, yenna-d, le CSA n'est pas l'actionnaire majoritaire et le 20 mars, je ferai des révélations fracassantes, effectivement, ɛla ḥsab akken t-id-nnan deg uɣmis-akini, nnan-d belli ad yexdem une conférence de presse netta akked l'avocat-ines, wa ad d-yawi aṭas n wawal ara d-yawi. Ad d-nesmekti kan belli le club sportif amateur, Mass Ayt Mulud Ǧaɛfar, aselway-ines, yewwi-d deg yiwen ucommuniqué i d-wwin ussan i iɛeddan kra ineɣmasen neɣ iɣmisen, ma nezmer ad t-id-nini akkagi, yewwi-d belli iconvoqué-d ad d-tili l'Assemblée Générale des Actionnaires sya ass n 21 meɣres akini, donc mazal kan kra n wussan, 7 ayyam neɣ 8 ayyam, aql-aɣ le 13, donc le 21, ur yebɛid ara. Yenna-d ad d-yili wayakini, ɛla ḥsab ayen d-yenna diɣenni Mass Ayt Mulud, yenna-d belli la JSK tekka-d di la société, la SSPA, la société la JSK, yettjaren le football surtout, yenna-d belli tekka-d kan s wakal-nni i tesɛa rrif la gare taqdimt, dakini di temdint n Tizi Uzzu, d win i s-yefkan lḥeqq, akken yesɛa ssuma ɣlayet, d ayen i s-yefkan lḥeqq tesɛa la majorité des actions, tuɣ la majorité des actions s le terrain-nni, s la valeur du terrain-nni, xaṭer ad d-nesmekti kan aṭas les actionnaires uɣen des actions s 30 imelyan, s 4 imelyan, ɛla ḥsab ayen d-itteffɣen sya u sya. Donc, yenna-d diɣenni Mass Ayt Mulud belli, wagi d asmekti kan, belli ad yuqem, ad d-récupérer le club sportif amateur, ad d-récupérer akk ayen tesɛa la JSK nniḍen, am le cercle sportif, le siège, dɣa ma tebɣam ad awen-d-sekneɣ d acu i d-yeddan. Donc, yenna-d le CSA JSK est l'actionnaire majoritaire dans la SSPA JSK, uniquement avec le terrain. Pour les appartements, le cercle, le siège et les autres biens, que ce soit mobilier ou immobilier, on a déjà entamé les procédures pour que le CSA récupère tout son patrimoine, sans parler du palmarès, les couleurs et le logo. Les gens doivent savoir que le CSA est le protecteur de la JSK. D wagi i d-yewwi deg yiwen n wulɣu i d-yeffɣen ussan iɛeddan. Donc voilà, atan d tagi d lweḍɛiyya, nenna-yas ad wen-id-nawi maximum d'informations ɣef temsalt-akini, bac ad tt-tebɛem, ad teẓrem d acu i iḍerrun di la JSK, di rrif-is, à la périphérie-ines. Nekkni d wagi i d le métier-nneɣ, métier de journaliste, on informe, c'est tout. Voilà. Bac l'opinion mbeɛd d nettat ara iwalin d anda yella ṣṣwab, anda ulac ṣṣwab. Voilà, ǧǧiɣ-ken di xir d lehna, ad ken-id-mlileɣ di tewriqin nniḍen ara d-nawi, ama d les portraits, ama d leqdicat nniḍen. Qqimet, tabaɛut Kabylie News Télévision, akk diɣen tadwilt, tidwilin i d-yettilin, ladɣa tin micro ouvert i d-yettilin ɣef 9 n tmeddit, en direct, akk tin i d-yettilin kul ass lḥedd, nekkini akked Racid Ḥamutan, ad d-tili azekka, ma yebɣa Rebbi, ɣef 7 n tmeddit neɣ ɣef 7 n yiḍ, ma tebɣam ad tebɛem, ad d-nawi ɣef aṭas n yeḥricen, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.